Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa mata'ana bi'ulumihi fid dharain amin, amma ba'd. Pertama-tama marilah kita senantiasa bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana alhamdulillah dengan limpahan rahmat, nikmat, taufik dan hidayahnya, sehingga kita pada malam hari ini dapat berkumpul kembali di majlis yang sangat mulia dalam rangka bersama-sama kita mempelajari ilmu agama. Mudah-mudahan dengan berkumpulnya kita di majlis ini, Allah Subhanahu wa ta'ala menurunkan rahmat kepada kita dan meridhai apa yang kita laksanakan pada malam hari ini. Dan mudah-mudahan ini penyebab Allah Subhanahu wa ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa kedua orang tua kita, dosa-dosa keluarga kita. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tak lupa pula kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada keluarganya, sahabatnya, dan orang-orang yang mengikuti jejak langkahnya mulai dulu sekarang ila yaumil qiyamah.
Telah berkata pengarang, wa yajuzu taqdimul babi fit tarbil mustaraki. Wa yajuzu dan boleh taqdimu memajukan al-babi pintu gerbang fit darbil mustaraki pada jalan al-mustaraki yang bersamaan, artinya jalan kurang banyak. Jadi ujar sidin boleh kita memajukan pintu gerbang fit darbi yang mana itu pintu gerbang digunakan untuk jalan umum, jalan orang yang banyak. Jadi ini masalah ialah semalam kita kada boleh membuka jendela apabila jendela itu apabila kita buka tak kena jalan umum. Ya misal gang, lalu orang yang lewat di situ santok, punya bahasa kita tah, santok, maka kada boleh membuka itu jendela apabila mengganggu kepada orang yang lewat di jalan tersebut. Kecuali kada mengganggu, artinya apabila jendela itu kita buka maka orang yang lewat kada tahan tuh lawan jendela nang rumah kita tadi, nah itu kada apa-apa, jendela itu kita buka. Kemudian ujar sidin wa yajuzu dan boleh taqdimul babi mendahulukan memajukan al-babi pintu gerbang fit darbi pada jalan al-mustaraki yang banyak, artinya orang banyak, artinya bersamaan. Wala yajuzu ta'khiruhu illa bi'izni syuraka. Wala yajuzu dan kada boleh ta'khiruhu mendudikan, artinya memundurakan pintu gerbang yang baru tadi illa bi'izni syuraka, melainkan dengan izin asyuraka orang banyak. Nah ini masalah pintu gerbang. Jadi apabila kita hendak membuat pintu gerbang di jalan raya, nah membuat pintu gerbang di jalan raya itu boleh memajukan, arti memajukan di sini sudah kita tuh meninggiakan. Kan apabila tinggi, apalagi pintu gerbangnya ganal, otomatis pondasinya tuh ganal. Yalah, pondasinya tuh otomatis ganal. Kalau kawana, yalah pondasinya tuh halus. Artinya karena pondasinya ganal, lalu jalan raya ini dibasempit jadinya. Yalah, basempit. Nah, karena jalan itu basempit, yalah karena itu, tapi tadi kada arti memajukan, ia meninggikan. Nah jadi artinya apabila kita hendak membuat pintu gerbang,
itu di jalan umum itu ingatakan jangan sampai membuat pintu gerbang itu nang santok lawan orang. Nah itu ringkas katanya. Ya lah, ini apabila ini di jalan umum. Ya lah, ini jalan rumah kita Sorong ayuhan. Ya lah. Nah, contoh kayak wadah ahi kita ini. Tuh hendak naik ke tangga tuh. Ya lah, ya kan di jalan umum tuh kada boleh tuh. Kenapa? Tahan tuh kepala. Tapi ini ampun seorang kada baik. Ya lah, ampun seorang. Ya kan jalan umum nanti itu mudah kada boleh. Kenapa? Santuk orang. Nyiapin lainnya pinjol kepala. Nah itu. Nah tapi ya ampun seorang kada baik. Ya lah, jalan ninja seorang. Ninja seorang lah setiap hari setiap waktu naik turun ya nah waktu itu kan ada tuh video kemana ya kenapa turun ya, manusia ini kan kadang-kadang ada ingat ada bahagia gitu ya nah tapi karena itu di jalan pribadi kalau baik ya nah tapi kalau jalan umum seperti itu tuh ada boleh ya nah itu. Jadi artinya apabila kita hendak membuat pintu gerbang ya nah itu jangan rendah dah. Nah itu ringkas katanya. Nah, artinya kenapa? Karena ya, tadi kan intinya Islam itu jangan sampai kita menyakiti orang. Nah itu jatah intinya ya lah Islam itu jangan menyakiti orang. Nah, ini apabila menyakiti orang itu iya tadi. Ya bilang tadi polisi tidur, kenapa jadi kada boleh menyakiti orang? Ya ulun maka tuh ya di jembatan lah. Ya lah, hendak terjun kali, tersepak. Ya lah. Nah ini panggilan jadi agama tuh melarang ada boleh mulah polisi tidur. Ya, bisa nanti lah ada polisi nyaman dari ada. Ya lah, nah balokan diandak itu dipakui. Jadi pas berjalan, iyalah kada ingat batis kada bermata. Iyalah, itu tuh cuma apa? Untung kan tujuh kayak tujuh kau tuh muhan nih. Ya. Jadi pacu dah. Pas lu malam itu isoknya tiba hilang dan lagi aku malam apa? Siapa? Nemu pacu. Oke, tiba pacu aja. Allah. Cuman nang di muka rumah itu ada pang duduk di muka di kendaraan saat itu. Mungkin ada berteleponan pang keluarnya bang. Ya lah mungkin si Dindra lo melihat ulun Solong atau jongkang ya esok harinya timbul yang aja kayak lagi ada juga berkahnya ya maka jongkang baik jadi kita bang hendak ditaruh kita ada nyaman bertangga karena lain orang masalah dengan manusianya lah lain-lain tapi jangan Solong sadar Solong ada apa lain, ada masalah jadinya. Ya. Jadi cuma jadi hati seorang waktu terjemah tadi ya rasa salih jaman. Ya kakak kau menahan yang mana nafsu iya tadi mambilin gitu bang ngaco. Mas orang di rumah nanti orang. Nah itu, nah ini itulah Islam. Nah, jadi Islam itu ringkas katanya kada boleh kita menyakiti orang ya lah sama ada menyakiti zahirnya menyakiti batinnya itu Islam kada mengajarkan seperti itu ya lah. Nah habis sudah kemudian faslun ini satu fasal wa syara'itul hawalati arba'atu asya'a wa syara'itu bermula syarat
al-hawalati, pemindahan hutang. Arba'atu asya'a, yaitu 4 macam. Jadi setelah habis kita masalah membahas mendamaikan di antara orang yang terhutang, lalu di antara pendamaian semalam ada dengan muawadhah. Arti muawadhah menggantikan, imam menggantikan hutang, artinya pemindahan hutang. Artinya si A itu terutang lawan si B, lalu si C ini punya si C, nah B ini hutang si A aku bayari, jadi nang si A ini ialah aku gantikan. Artinya inya ambil hutang lawan ikam si B, tinggal inya berhutang lawan aku. Nah dalam hukum fikih ya kembali hukum pemindahan tadi. Jadi si C tadi ialah itu namanya mendamaikan. Artinya mendamaikan antara si A lawan si B, asalnya inya terutang si A lawan si B, kemudian inya wajib sudah dibayar karena tetap sampai temponya. Yalah, lalu nang si C ini mendamaikan, artinya ayuha sudah inya hari ini juga bayar utang lawan ikam. Siapa membayarnya? Iya aku. Nah si C tadi membayarkan utangnya si A lawan si B, maka si C ini namanya mendamaikan. Nah lalu si A ini ampih terutang lawan si B, tetapi terutang si A ini lawan si C. Nah iya timbul hukum hawalah, yalah artinya pemindahan hutang. Nah bolehlah hutang itu dipindah. Ya tadi asalnya si A terutang lawan si B, lalu si A ini ampih terutang lawan B, tapi berpindah hutangnya lawan si C. Karena C tadi membayarkan hutangnya si A lawan si B. Jadi si A ini ampih sudah terutang lawan si B, tetapi utangnya itu berpindah kepada si C. Nah, bolehlah dalam hukum Islam ialah pemindahan hutang tersebut. Nah, ujar pengarang matan mengatakan wa syara'itul hawalati, bermula syarat al-hawalah pemindahan hutang itu arba'atu asya'a, yaitu 4. Nah artinya apabila 4 syarat ini ada, maka hukum pemindahan hutang si A kepada si C itu sesuai syariat fikih apabila 4 syarat ini ada. Ya. Yang namanya hiwalah, namanya hawalah, pemindahan hutang dalam ilmu fikih adalah aqdun yaqtadi naqla dainin min dhimmatin ila dhimmatin ukhra. Yang namanya hawalah adalah ujar fikih aqdun, satu akad, satu ucapan yang mana itu akad yaqot tadi yang menuntut naqla akan perpindahan tanggungan dainin hutang min dhimmatin, dari satu tanggungan orang ila dhimmatin ukhra, kepada tanggungan orang yang lain. Jadi yang namanya pemindahan hutang ini
adalah satu akad, satu ucapan. Yalah, akad ya satu ucapan, satu akad nang mana itu akad yang tadi menuntut, meminta nakla akan perpindahan dainin tanggungan hutang min dimmatin dari satu orang ila dimmatin ukhra kepada orang yang lainnya. Ya, artinya si A ampih tak utang lawan si B, tapi inya bapindah hutang tadi ialah kepada si C. Nah itu hawalah, artinya antara si A lawan si C sudah ada pemanderan. Ujar si C, A, inilah utang ikam lawan si B sudah aku bayari. Jadi ikam tak utang lawan aku jalani. Ikam tak utang lawan aku. Ujar si C lawan si A. Jadi ujar si A, nggih, ulun ampih tak utang lawan si B. Yalah, ulun ganti. Nah, ulun ganti utang ulun nang lawan si B, ulun utang lawan pian dia pulang ujar lawan si C. Nah itu akdun, yalah satu akad, satu ucapan. Yang mana itu satu ucapan nang meminta, nang menuntut untuk pemindahan hutang dari satu orang dari si B tadi ila zimmatin ukhra kepada orang yang lain, yaitu kepada yang si C. Nah itu namanya hawalah. Jadi pemindahan utang ini boleh asalkan ada ucapan, ada satu akad. Artinya saling tahu mengetahui, antara si C lawan si A tahu, A tahu, si C tahu. Ya, nah itu hawalah namanya dalam ilmu fikih. Ya. Kemudian dasar atau rukun daripada hawalah ini di dalam kitab syarahnya menyebutkan 6. Yalah, syarat atau rukun daripada hawalah. Artinya arti rukun ini pasti ada dalam masalah hawalah tersebut. Yang pertama, muhilun, orang nang bahutang. Ya si A tadi nang bahutang, muhil, orang nang bahutang. Satu dah. Nah rukun pertama ada, yaitu si A. Nang kedua, muhtalun, orang nang mautangi awal, ya nang menagih hutang. Nah penagih hutang ya si B, ya nang si B, si A tadi tak utang lawan si B, waktunya sudah sampai ditagihnya si B menagih lawan si A. A masih sampai utang sampai dah waktu jam. Nah sedangkan si A ada awam bayar, ya. Nah, kemudian yang ketiga, wa muhalun alaih, orang yang dipindahkan hutang kepada inya, ya si C. Orang yang dipindahkan hutang kepada inya, ya si C. Nah, 3 dah. Kemudian wadainun lil muhtali alal muhil, adanya hutang lil muhtal bagi si penagih, ya nang si B tadi nang mengutangi pertama. Jadi ada punya utang si A, ada punya utang lil muhtal bagi orang yang mengutangi pertama, alal muhal atas orang yang berhutang. Ya si A tadi punya utang. Nah, artinya masalahnya nih hutang. Ya lah. Nah, yang namanya hawalah
Pemindahan, ini pemindahan hutang. Kemudian yang kelima, wadainun lil muhili alal muhali alaihi. Yang kelima, ya adanya hutang antara si A alal muhali alaih atas si C. Artinya sudah dibayari C lawan si B, lalu si A ini tak utang lawan si C lagi. Nah, itu rukun nang kalima. Kemudian wasiqatun nang terakhir ada ucapan. Yalah, ya kita ijab qabul si C atau si A bener C. Nah aku ini sudah sampai waktunya aku bayar utang lawan si B. Hakunkah ikam bayariakan hutangku lawan si B. Jadi aku ampi terutang lawan si B, tinggal aku terutang lawan ikam si C. Ujar si C, aku bayariakan. Nah jadi ada ucapan antara si A lawan si C. Yalah. Artinya apabila ada ijab kabulnya, itu kalau terjadi hawalah, tidak terjadi hawalah. Apa misalnya ujar si A, C, kalau kau bayarkan utang lawan si B, kata aku kalau membayarkan aku. Nah, terjadilah yang hawalah tadi. Ada, kenapa rukunnya kada ada ucapan ujar si C, nah, yalah. Nah, atau misalnya si C nya bertawar, ikan utang lawan si B berapa sampai harus ada waktunya berapa utang kan kena aku bayarkan, jadi ke utang lawan aku aja lagi. Jadi si A ada aku biar kada utang lawan aku biar aja utang lawan si B ya. Kada mau si A dibayarkan, maulah terjadi hawalah, ada mau juga. Ya artinya kada ada pemaksaan. Ya artinya si A apabila minta bayarkan hutang lawan si C kepada B, ya jangan memaksa. Artinya apabila orang mau membayarkan, si C mau membayarkan, alhamdulillah. Inya si C kada mau membayarkan, jangan dipaksa. Ya lah, kenapa itu kan makanya Islam ini, ya kan intinya Islam ini rahmatan. Nah itu tak intinya. Jadi apapun, ya lah, Islam itu rahmatan lil alamin. Nah itu rukun daripada hawalah, rukun daripada terjadinya pemindahan hutang. Nah lalu memasuki kepada syarat pemindahan hutang yang sah, yang sesuai menurut syariat fikih. Ya tadi syarat sahnya pemindahan hutang ada 4. Yang pertama, ridhaul muhili. Ridhau senangnya al muhili orang nang bahutang. Iya nang si A tadi. Nah, nang si A ini senang bahwasanya si C membayarkan hutang lawan si B. Senang. Artinya senang itu apa? Artinya kadang nang merugikan lah. Ya, apabila misalnya Pak ujar si C lawan si A, ikam tuh utang lawan si B sekian, misalnya 20 juta ini disampai kalau waktunya ini. Ya lah. Nah, ikam sama menggadaikan apa? Rumah, sertifikat rumah. Nah, ini aja nah. Ya lah. Ikam utang ikam lawan si B, aku bayarkan. Ya lah. Nah, jadi ikam utang lawan aku aja lagi. Jadi surat rumah itu, ya lah. Aku gadayakan lawan aku aja lagi. Ya lah. Nah, tapi akulah. Nah, ujar si C nih. Selama ikam kada kau bayar aku rumah tuh, aku memakainya. Ya lah, aku memakainya ujar si C nih. Artinya apa? Mengambil kesempatan di dalam kesempitan orang. Bolehlah nanti itu, kada boleh.
Kenapa? Otomatis nang si A ini nya kadari kok. Ya, kenapa? Iya tadi inya aku berutang lawan si C, dia rumah itu si C memakainya, aku mau tinggal di mana? Menyewa pulang aku. Sedangkan utang Jafar aku menyicil, menyewa pulang lah. Nah, kan senang lah otomatis kadang. Nah, artinya apa? Si C ini memang menolongi si A untuk membayarkan hutang kepada si B hanya semata-mata lillahi ta'ala, hanya karena persaudaraan seagama. Dasar hendak bujur-bujur membantu aja. Kadang membantu mengambil kesempatan. Ya lah, nah, jangan. Jadi kan intinya di Islam itu rahmatan. Itu intinya. Pokoknya apapun, ya lah, jadikan pedoman kita ini rahmahkah kadakah? Inya kadak, berarti itu lain anjuran agama Islam. Itu aja. Ya. Nah, apabila kada rahmah, kada yalah, kada sayang, bahkan menyakiti, yalah, nah itu jangan. Menyakiti zahir, menyakiti batin, jangan. Ya, itu bukan Islam, bukan ajaran Islam seperti itu. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, wa qabulul muhtali. Yang kedua, qabulu menerima al muhtali, orang nang mahutangi yang pertama. Ia penagih, ia si B. Artinya setelah si C atau si A berpandai lawan C atau C berpandai lawan si A bahwasanya utang ikam Allah aku bayarkan lawan B. Nah kemudian dasar dibayarkan si C lawan si B, ada penderannya aja. Yalah, sedangkan nang si B tidak menerima duit nang diutang oleh si A tadi. Itu kada sah. Yalah, kenapa? Karena syarat sahnya sudah kadada. Kadada menerima si B tadi, kada menerima duit nang 20 juta tadi. Napa misalnya? Misalnya si B ini ada juga bisi utang lawan si C, sama utangnya banyak lagi 30 juta misalnya. Nang si B nih bisi utang lawan C 30 juta. Ya lah. Lalu si C ini lawan si A ini kawan benar. Ya lah, si A ini utang lawan B 20 juta. Jadi ujar si C, nah ini ikam tuh utang lawan si B kalau sekian ya. Nah utang ikam tuh lunas dah, aku membayarkannya. Jadi ikam si A tuh utang lawan aku aja lagi. Ya lah. Lalu ujar si C mendatangi B. Si A ujurkah utang lawan ikam 20 juta si B ini. Sampai waktunya lah, sampai. Nah itu utang kamu lawan 30 juta lah. Nah potong. Ya, potong. Nah itu kada sah. Kenapa? Karena si B ini kada qabul, kada menerima utang nang 20 juta si A. Ya, artinya apa? Kenapa jadi kada boleh? Karena kada menerima. Kenapa jadi padahal sudah kalau aku bayar dia 20 juta tapi dipotong. Kan ya tadi orang bayar utang nih kan itu harus kesadarannya masing-masing. Ya lah, artinya kemungkinan si B ini tuh utang lawan si C karena kau bayar, kenapa? Bukan karena kau bayar, tapi koler membayar. Ya lah, koler membayar. Artinya bukan karena keadaan, bukan, tapi karena ini dasar kada hendak membayar. Ya lah, kada hendaknya ada lah manusia namanya itu. Ya lah, kau aja bayar utang tapi mina kada heran-heran. Ya lah, kada heran-heran. Nah, kenapa jadi kada heran? Mungkin waktu si B berutang lawan si C itu kada ada pemenderan nang pas.
Artinya iya mungkin kena kawan dari wajah si B, cek aku bertanggung jawab, ya Juni ya. Tadi pemain dengan berapa masanya, kalian pokoknya dengan kawan klub pasar Bekasi tadi, saling percaya tadi, yalah sekalinya B ini dipungulinya, yalah mau pukul lawan si C, pas benar dia, yalah berjanji kalian waktunya kalian padahal kan ada aku bayar dia itu. Iyalah, malah aku mutar. Nah, ya. Makanya tadi kita tuh, iyalah, artinya apabila kita memang dasar ya hendak berutang, nah kita nang mau utang itu berhati-hati. Walaupun itu orang nang akrab benar lawan kita, percaya benar lawan kita percaya benar lawan tetap iyalah nang hutang tuh harus ada perjanjiannya berapa waktunya mau utangi. Nah membayarnya kayak apa, sekaligus kah, cicil kah, nah harus ada pemenggalan dulu ya lah. Nah ini kan orang berhutang ini masing-masing ada nang koler membayari ya lah. Nah kada hendak membayari. Nah, kenapa jadi mungkin waktu berhutang itu pada pemenderan ya lah. Nah, ya kayak pemenderan lo kan, nah ikan botang nih berapa waktu lamanya sekian. Nah ini misalnya bang sampai waktunya ikan kada kau membayar, adakah jaminannya? Nah barang yang untuk digadayakan ya lah, ikan botang duit sekian 30 juta adakah? Nah barang atau apa, tanah, sertifikat tanah kah atau apakah? Apabila ikam dalam waktu nang kita perjanjian nang kita sepakat ini kada kau membayar, nah adakah barang nang untuk jaminan bagi aku nang utang ini? Jadi jangan si nang bahutang kada bisa apa aku, kada bisa apa aku. Nah itu tinggal nang mahutang aja lagi, udah pikir tuh, pikir habis-habis. Artinya ya tadi lebih baik kita bakalahi berdahulu daripada karenanya menyesal. Aku rasa kasihan mana ya lawan sini nih. Ya lah rasa kasihan sepanjang dapat dasar bujur kada dibayari sini. Ya lah, nah, lebih baik kita bakalahi nak untuk maaf ulun lah, ulun kalau mau tangi. Ya lah, kenapa ya tadi ulun agak ya lah, tapi jangan berdusta. Yalah, bahkan apa ulun nih asa kada percaya ngertian ini kada barang yang digadayakan kada sebagai jaminan bagi ulun kada asa kada hawa hati ulun. Iyalah mau tanggung pian tahu kada aja jujur iyalah. Nah jadi qabulul muhtal, menerima orang yang menghutangi pertama dengan hutang nang si A tadi. Yalah, artinya memang menerimanya baik, yalah julung dulu, julung duitnya. Nah ini utang si A lah, nah aku bayar dia kan, karena utang si A akan berpindah lawan aku. Nah ini duitnya lah si B, duitnya 20 juta. Ya, nah ini sudah nanti itu hanya kita nyatakan lawan si B. Oh B ingat ya Allah, si A ada punya utang lawan aku. 30 juta lagi tuh, 20 juta tuh tangan dah duit. Bayar di bank, duit di tangan sudah. Ya lah. Nah, kalau bayar sekerat 20, ya kan separuh kadang. Kalau sebenarnya sudah itu sudah bayar lawan aku. Duit di tangan sudah di hadapan dah, apalagi. Ya lah. Nah, mengingatkan, ya. Yang ketiga, wa qaulul haqqi mustaqirran fil dhimmati. Syarat yang ketiga, kaunu keadaan al haqqi itu hutang mustaqirran tetap fil dhimmati pada tanggungan. Artinya hutangnya itu dasar memang hutang yang masih kewajiban si A itu membayarnya. Nah,
Artinya ringkas katanya hutang si A tuh memang hutangnya tuh masih si A itu wajib inya seorang membayarnya. Artinya apa? Apabila hutang si A itu sedangkan si A-nya itu sudah mati, ya lah, cuma namanya aja lagi si A itu punya hutang. Nah, apabila si A itu sudah mati contohnya, ya lah, nah maka pemindahan utang si A itu kadang awal lagi dah. Karena si A itu punya hutang, namanya aja lagi orangnya kawalah membayar hutang. Si A nya kawalah membayar hutang, kadang awal lagi, napa mati dah. Artinya yang kau membayar hutang itu napa ahli warisnya. Nah jadi hutangnya itu jadi kauno keadaan al-haqqi itu hutang mustaqirron tetap atau menetap mati pada tanggungan orang nang bahutang itu. Artinya orang nang bahutang itu memang inya seorang wajib membayarnya. Nah itu ringkas katanya tadi contohnya orang itu masih ada, masih hidup, kadang mati dah. Itu yang ketiga. Yang keempat, wattifaqu ma fi dhimmatil muhili wal muhali alaihi fil jinsi wan naw'i wal hululi wat ta'jili. Titik sudah. Yang keempat, ittifaqu ay muwafaqatu. Arti muwafaqah sama, cocok. Ma utang yang fi dhimmati pada tanggungan al-muhili orang nang bahutang wal muhali alaihi dan orang yang dipindahkan hutang kepadanya. Ya si C al-muhil si A tadi, al-muhali alaih orang yang dipindahkan hutang kepadanya. Ya si C. Fil jinsi sama pada apa? Fil jinsi pada jenisnya. Kenapa misalnya amaskah atau ferakkah, wan naw'i dan sifatnya, wal hululi dan pada kontannya, wat ta'jili dan pada batempoknya, bahutangnya. Artinya syarat yang keempat, muwafaqah, kesamaan apa atau hutang yang pada jaminan nang bahutang dan orang nang dipindahkan hutang. Yalah fil jinsi pada jenisnya, wan naw'i dan sifatnya, wal hululi dan pada masalah kontannya, wat ta'jili dan batemponya atau bahutang. Artinya si A ini terutang lawan si B berapa. Jadi harus ada muwafaqah, kecocokan. Yalah, artinya si A ini harus jujur bepadah lawan si C bahwasanya inya masih punya utang lawan si B sekian. Nah harus jujur, jangan ada disembunyikan. Yalah, jadi jangan si C ini melakoni si B berapa utang si A? 20.
Ujar si A bapada lawan C bisi utang 15. Nah apabila kada ittifaq, kada muwafaqah, ya itu sudah kada kawa dipindahkan. Kada kawa pemindahan hutang si A kepada C itu kada kawa dilaksanakan. Kenapa? Ya sudah pasti dah camuh. Nah apa camuhnya? Ya si C ini hendak membayarkan berapa? Ujar si A utangnya 15 juta, ujar si B nang utangi 20 juta. Sudah camuh dah, berapa membayari? Hendak dibayar 15, ujar B kan 20 juta. Hendak dibayar 20 juta, karena si A pada bayar 15 juta aja lagi, 5 juta pulang rugi. Hendak menolongi ulang, tapi sorong rugi. Iyalah, ada hendak menolongi ulang, tapi sorong rugi jadinya. Kenapa ruginya? Iya tadi. Kenapa? Tujuan tadi kita hendak menolong, memindahkan, menolong si A supaya jangan lagi utang lawan B. Tapi karena kada muwafaqah antara si A dengan si C, kada berkecocokan. Ya itu memang nyaman tadi pada iyalah pada jenisnya, pada nauknya, sifatnya, iyalah. Nah itu seandainya si A ini berutang lawan si B tadi, lalu C betakon ikam tuh utang apa gang lawan si C lawan B itu jadi 20 juta. Nah ujar si A, aku bakasnya berutang kendaraan. Yalah nang mana kendaraan ini sifatnya, warnanya ini, mereknya ini. Nah aku nuba utang lawannya tuh, yalah kendaraannya tuh nukarnya, yalah perjanjiannya kontan. Tapi aku ada membayar, lalu aku bisi utang jadinya. Yalah, nah waktu kamu nukar kendaraan tuh berapa akurnya? Yalah, ya tadi akurnya ujar si A 15, ujar 2 si B 20. Nah, kada kawan dipindahkan hutang si A tadi kepada C. Kenapa? Karena kada ada ittifaq, kada ada kecocokan antara si A lawan si C. Yalah, kada ada kecocokan. Jadi harus si A ini harus jujur. Yalah, artinya apa? Ya tadi nangalan jujur. Artinya apabila si A berpadah 15 juta, apabila ditakuni ke B pasti 15 juta juga. Berarti kan dia itu jujur namanya. Tapi kalau si A berpadah 15 juta sedangkan si B nang mau utangi tadi berpadah 20 juta, pasti A ini ada nang bisa memberikannya. Yalah, kenapa? Ya tadi sekalinya aku berutang kendaraan tadi, yalah karena aku janjinya kontan, karena aku kada mau membayar lalu berutang. Nah berutang ini tadi perjanjian 15 juta, tapi karena berutang menjadi 20 juta. Yalah, karena salahnya aku si aneh. Nah kada berjujur bapadah. Kada jujur bapadah lawan si B, lawan si C, kada jujur si A ini bapadah. Nah itu kan kawa sudah dipindahkan. Nah jadi itulah syarat sahnya pemindahan hutang, yalah yaitu 4 ujar sinin. Kemudian wa tabra'u biha dhimmatul muhili. Watabra'u dan lepas, artinya habis sudah. Biha dengan itu hawalah, dengan itu pemindahan hutang. Nah pandang lepas, dhimmatu tanggung jawab atau tanggungan, al-muhili orang yang berhutang. Artinya apabila sudah si C memindahkan hutang si A, artinya membayarkan hutang si A lawan si B, yang mana sudah syarat hawalahnya sesuai dengan fikihnya, lalu ringkas katanya si C membayarkan hutang lawan si B.
Lalu karena si C sudah membayarkan hutang lawan si B 20 juta tadi misalnya, maka dengan terjadinya pemindahan hutang, dengan selesainya si C membayarkan hutang lawan si B, maka si A tadi dah lepas tanggung jawabnya untuk bayar hutang kepada si B. Artinya si A ini ada lagi kaitan hutang lawan si B. Artinya apabila si A tadi ada jaminan lawan B tadi, misalnya surat sertifikat tanah misalnya. Nah maka karena sudah si A ini lepas daripada hutang tersebut, maka ringkas katanya si B wajib menjulung sertifikat tanah tadi nang mana sebagai jaminan. Nah, atau si A boleh mengambil sertifikat nang berada dipegang oleh si B tadi. Kenapa? Karena si A ampih utang lawan si B. Nah, artinya apa? Apabila ada jaminan atau gadaian, artinya nanggu urusan tuh A lawan B ya. Si C ini jangan lompat ambil. Kalau iyalah udah si C, nah nih 20 juta aku bayar di utang si A, mana sertifikat rumah si A sini. Nah si C ini nggak boleh, jangan suruh ini aja berurusan. Artinya si C si B julung lawan A, atau A mengambil lagi lawan si B. Setelah sudah surat sertifikat tanah tadi sudah di tangan si A, lalu A menjulung lawan si C. Kenapa? Supaya nang C niat menolongi tadi jangan jahat. Ya kan apabila si C mengambil dengan paksa lawan si B, itu kan kelihatannya jahat. Mau si C ini mengambil, si ampun si aku dia si A. Yalah. Nah itu ringkas katanya. Artinya apa? Iya tadi apabila dasar pemindahan hutang tadi niatnya hanya semata-mata menolong, otomatis sudah ada perjanjian si A lawan si C pulang. Nah kena apabila aku bayari lawan si B, nah ika hutang lawan aku aja lagi. Nah, tapi karena sertifikat nang gak ada yang belah, ika menjulung lawan aku sebagai jaminan aku, yalah di saat ika nantinya si A kalau baik hutang pulang lawan aku, yalah di aku hanya memberikan waktu lawan ika, atau aja sudah nih sertifikatnya sudah mungkin dijual si B dah karena waktunya sampai, tapi aku kena kawan lawan ikam, rasa kasihan aku lawan ikam. Kalau aku beri waktu 2 tahun pulang kawa ikam, yalah membayari hutang ikam lawan aku. Yalah kalau dengan 2 tahun berjalannya waktu, yalah nah ikam kawa membayari hutang lawan aku, ya si C nih. Yalah, nah artinya apa? Dasar-dasar bujur-bujur hendak membantu si C ini lawan si A. Nah tapi tadi karena itu hutang piutang, jadi hendaknya yalah ada sudah perjanjian atau penderan dah. Yalah jangan hanya semata-mata membantu. Jadi sejak ya aku bedakan deh, yalah kalau ada berpender lawan si A juga berapa waktunya, yalah. Nah kemudian minta jaminan kededa juga, minta gadaian nih kededa juga lawan si A si C nih. Nah polos benar sudah dibayarkan hutang pas. Iyalah bungolnya aku. Nah kalau menyesal ya menolong orang menyesal. Nah kada ikhlas pulang jadinya. Nah kada ikhlas gue cuma aja. Ya kasihan kita. Nang si C kasihan. Nah jadi ringkas katanya, apabila sudah pemindahan hutang itu sudah selesai, maka si A itu ampih terutang melawan si B. Arti ampih terutang apabila ada barang sesuatu yang digadaikan sebagai jaminan, maka si B wajib menjulung lawan si A, atau A wajib mengambil lawan si B. Nah, apabila sudah ada perjanjian A lawan C bahwasanya ini itu membayarkan hutang lawan B dengan waktu misalnya 2 tahun, 3 tahun,
kemudian perjanjiannya sudah, ialah sertifikat nang bakas digayakan lawan si B itu, nah pindah ke tangan si C. Nah jadinya si C ini jangan umpat campur, artinya jangan ambil solong, jangan. Artinya si A aja dia berusaha, suruhnya baru urusan itu ambil kamu. Ialah surat nikah si B ini wajib juga menjulung karena sudah dibayar ya kan hutang. Ya, nah ini hendaknya mantu ya berhadapan bertiga. A ada, si B ada, si C ada. Nah, iyalah. Nah, ini B. Utangnya 20 juta lah. Nah, ini duitnya 20 juta. Iyalah. Nah, semalam kan ujian si A ada kalau sertifikat rumah sebagai gadaian jaminan. Ini ada mana suratnya? Iyalah. Nah, jadi aku sebelum aku menjulung, aku melihat dulu mana sertifikat suratnya. Iyalah, aneh nih. Iyalah. Ngan jujur sebagai jujur itu mana? Iyalah. Nah, nih. Iyalah. Nah, coba lihat di Bang A. Tuh pas jaga sudah sertifikat ikan gadaikan semalam, iya lah, awet palsu, iyalah, kalau kopiannya babinya dia, dia sih pas saya, iyalah, nah sudah pas, nah nena 20 juta aku membayarkan hutang si A, nah habis dah, nah kerja si B, nah karena ikam sudah lunas hutang kamu, nah ini surat sertifikat tanah ikam menjulung lawan si A. Nah lalu pulang si A dengan jujur sama-sama jujur. Nah udah si A naca. Ini kan karena kamu sudah membayarkan utang lawan si B, aku utang hampir lawan si B, tapi aku utang lawan ikam si C. Nah tapi karena sebagai perjanjian, yalah aku berutang lawan ikam dalam waktu misalnya 3 tahun. Nah ini jaminannya pulang pindah lawan ikam. Aku julung. Artinya saling nyaman ini, nyaman saling ngomong ini ya, tak boleh jadinya. Nah, kemudian, nah habis sudah masalah hawalah. Kemudian faslun, ini satu fasal. Wa yasihhu dhamanud duyunil mustaqirrati fil dhimmati idza ulima qadruha. Nah, ini masalah ulang jaminan. Ad-dhaman ini jaminan. Ya. Nama dhaman ini jaminan. Ya kita barang gadaian, nah, atau seseorang menjamin. Nah, ya Allah. Nah, arti jaminan dalam fikih itu apa? Ujar sidin iltizamu haqqin sabitin fi dhimmatil ghairi au ihdaru ainin madmumatin au badani man yastahiqu hudurahu. Kalau dalam bahasa Arab, doman yaitu memikul tanggung jawab, nah, menetapkan atau memikul tanggung jawab itu doman. Tapi dalam syariat yang namanya jaminan, jaminan ini seseorang ya lah, ada kawa bayar hutang, kemudiannya ada yang menjamin. Artinya ini masalah misal si A ialah berutang lawan si B, berutang duit 20 juta, perjanjian 2 tahun dibayar. Ujar si A, lalu ujar si B, aku mau utangi apa ada nang ikam gadaikan. Ujar si A, kadada bisa apa-apa aku. Maka ya apa aku supaya aku percaya dalam jangka 2 tahun ikam pasti terbayar hutang tersebut. Lalu si A ini mencari, anggaplah si C datang lawan si C, si A. C, aku nih hendak berutang nah lawan si B 20 juta. Tapi aku nih bisi barang yang digadaikan kadada. Nah, ikam hakunkah
menjaminakan aku, artinya memastikan aku dalam waktu 2 tahun aku insya Allah membayar hutang lawan si B ini. Udah si C ini. Ya, arti si C ini mengiyakan tuh ada lagi jawaban. Artinya kalau dasar 2 tahun kena si A karena kau membayar, si C ini inya nang membayar ya kan. Nah kalau nang ya, nah, ya lah ada nang apa? Akor ya lah. Tapi dia lapa ya lah. Nah jadi itu doman, artinya jaminan, artinya seseorang ya nang mana seseorang itu menjamin di saat nang bahutang itu kada kau membayar, nah ini membayarnya kan. Artinya ringkas katanya nang namanya doman ini otomatis pasti sugih orangnya. Mbah, ya lah, misalnya ulun nak hutang lawan akhina Fadilah misalnya. Hutang 20 juta. Jadi ujar akhirnya barang apa pian bisi? Tidak aku bisi. Ya lah. Mbah siapa nang kurang nang kawa ya lah meyakinkan ulun apabila pian kalau kau membayar utang 2 tahun, sidin nang jaga membayar ya kan. Ya otomatis ulun menunjuk seseorang itu nang memang orang itu sugih. Ya lah. Ujaran itu haji gapar lah. Ya haji gapar. Ulun medal juga apa? Ji, ulun ini nak hutang lawan akhina, yalah 20 juta. Tapi ulun ini bisi barang kadeda nang kesan digadaikan. Pian hakunkah menjaminakan ulun apabila ulun 2 tahun kena kada kau bayar utang lawan akhina sekian jutanya, yalah. Jadi apa? Gampang, ulun jaminakan. Nah, robah dapat yang ketiga nih, yalah ulun 3 akhina. Nah, ya, nah ulun nak hutang duit. Ya, jaga apa aku jaminnya. Apabila artinya dalam waktu 2 tahun kena kada kau membayar, aku membayarnya. Ya, nah ini doman namanya. Nah, dalam syariat fikih arti doman itu apa? Iltizamu haqqin sabitin fi dhimmatil ghairi. Iltizamu memikul haqqin, hak ya hutang sabitin nang sudah ada fi dhimmatil ghairi di dalam jaminan utang orang lain. Ya tadi doman artinya orang nang menjamin. Jadi orang ini memikul hutang nang mana itu hutang sudah ada, artinya sudah terjadi. Ya ulun nang bahutang, tapi haji gapar nang menjamin. Jadi sini seseorang nang memikul hutang nang bahutang itu orang, yalah. Tapi nang memikulnya sini. Nah ini doman, ya manusia tadi. Nah, ya tadi ulun kada bisi barang nang untuk digadayakan. Kalau ada bisi barang nang digadayakan itu gadayan namanya. Nah, tapi kada ada barang nang bisi ya tadi. Bisi tanah kada ada. Yalah, bisi rumah kada ada. Tanah jangan ada apa rumahnya. Yalah. Maulah bisi rumah kalau jangan ada. Kalau mungkin. Nah, yalah. Kemudian bisi ya tadi kendaraannya kada juga nang ya nang sebagai gadaian nang bahutang nang itu tadi ya. Nah jadi itu dalam syariat yang namanya dhaman, orang yang menjamin adalah orang yang memikul hutang nang mana hutang itu sudah ada, artinya sudah terjadi, nang mana itu hutang fi dhimmatil ghairi di dalam jaminan orang lain, artinya hutang orang yalah. Nah atau dalam arti dhaman itu ihdaru ainin madmumatin, ihdaru membulikakan ainin benda madmumatin yang dijaminkan, yalah membulikakan yalah benda yang dijaminakan.
Nah ini pulang lagi masalahnya. Nih si ulun botang lawan akhina, lalu ulun ada bisik, ialah surat sertifikat tanah. Nah ini jun gadayannya. Tapi ulun ini hendak minta doman. Artinya ulun hendak akhina inilah surat. Apabila ulun kena dalam waktu 2 tahun atau belum 2 tahun sudah kawa membayar hutang ulun. Nah siapa yang menjaminakan bahwasanya surat tanah ini masih ada? Ya masih ada. Ini artinya bukannya kita subuzon nggak ada, tapi kita berhati-hati. Ya bakal lahir lah. Makanya ini kita mengubah itu bakal lahir dahulu. Ya lah, nih nah, apabila ulun bayar utang lawan akhirnya misalnya 20 juta bayar dah. Sekalinya sertifikat ulun timbul ada lagi lawan akhirnya. Kenapa? Entah kemana. Nah itu ulun kada hendak terjadi. Yalah, lalu ulun minta boman. Siapa yang menjamin apabila ulun nanti membayar utang lawan akhirnya sertifikat ini masih ada utuh. Artinya ihdar wa ainin matmuatin, membulikakan benda. Nang benda itu jaminan, ialah benda itu gadaya. Nang mana ialah benda itu digadayakan. Ulun minta siapa domannya. Artinya apa? Otomatis juga nang akhirnya ini mendatangkan doman ini ialah orang yang memang sugih di atas pada akhirnya lagi. Kenapa? Artinya seandainya akhirnya memang culas dua, ya sertifikat tanah ulun tadi dijualnya atau apa? Pokoknya culas lah. Nah kada adil, culas, ya lah. Nah maka orang nang doman tadi, ya lah, kawa, artinya menggantikan. Nah itu doman juga, ya lah. Artinya menjamin, artinya orang yang menjamin untuk membulikakan benda yang mana benda itu bakasnya sudah digadayakan. Ya, jadi misalnya contoh jadi ulun berutang duit, gadayannya ulun menggadaikan surat tanah, sertifikat tanah. Nah, ulun ini kan bukannya jahat sangka bukan, tapi ulun hendak berhati-hati. Ya, hendak berhati-hati. Ya, nah ulun hendak minta boman. Ya. Boleh dengan kena pembahasan 6 syarat sahnya kayak apa. Kemudian au badani man yastahiqu hudurahu, atau doman itu lagi menghadirkan badan man orang yang yastahiqu wajib hudurahu menghadirkannya atau dihadirkannya. Artinya doman ini ringkas katanya manusia. Sudah ringkas katanya. Nang mana manusia ini karena di saat melaksanakan doman itu harus hadir. Ya, jadi harus berdapat si A nang bahutang, B nang mahutangi, si C nang sebagai penjamin. Nah itu badani atau menghadirkan badan, arti badan orang nang menjamin itu hadir. Yalah, man yastahiqu orang yang wajib hudurahu akan menghadirkannya. Nah, ya tadi ini artinya doman penjamin. Jadi itu yang ringkas katanya. Nah itulah arti doman dalam syariat ilmu fikih. Kemudian ujasidin rukun daripada doman ini ialah rukun daripada doman ya atau doman harta, artinya nang menjaminkan dalam harta. Tuh rukunnya harus 5, artinya 5 ini harus ada, wajib ada apabila terjadi masalah doman. Apabila sebuting dia kadada, maka doman itu tidak akan terjadi. Apa itu 5? Yang pertama dominun,
orang nang menjamin yang disebut Haji Gapar, orang nang menjaminkan. Wa matmunun lahu, rukun nang kedua matmunun lahu, orang yang dijaminkan untuknya. Artinya ringkas katanya orang nang mahutangi ya akhina. Rukun nang ketiga wa matmunun anhu, orang yang dijaminkan darinya atau orang yang dihutangi darinya. Ya orang nang tahutang ya ulun. Ya dah rukunnya. Wa matmunun, nang keempat matmunun, ada hutangnya. Wasigotun, yang kelima ada sigot, ucapan. Yalah, ucapan penjamin tadi. Artinya ya tadi Haji Gapar bapender. Nah ini bahwasanya Haji Mazuk hutang lawan ikam akhina 20 juta dalam waktu 2 tahun. Ya, apabila Haji Mazuk kada kau membayar, nah aku nang membayarnya, aku nang menjaminnya bahwasanya utang Haji Mazuk pasti terbayar apabila sudah sampai waktunya. Nah itu sikot ya. Nah jadi 5 ini harus ada. Jadi si ulun ya Haji Gapar lawan akhina, kemudian ada hutangnya. Artinya ulun ini memang punya hutang. Nyak ulun ini kata ada punya hutang, kenapa perlu jaminan? Ya lah, nanti kesahan doang, hutangnya ada, kenapa tidak dibayarkan? Ya. Nah itu rukunnya. Kemudian hanya wa yasihhu dhamanud duyuni al mustaqirrati fil dhimmati idza ulima qadruha. Nah, mungkin sampai di sini dulu yang dapat ulun sampaikan. Kurang lebihnya ulun mohon ampun dan maaf. Mudah-mudahan dengan duduknya kita di majlis ini Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmatnya kepada kita semua dan meridhoi apa yang kita laksanakan pada malam hari ini, dan mudah-mudahan ini penyebab Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa kedua orang tua kita, dosa-dosa keluarga kita, dan mudah-mudahan dengan duduknya kita di majelis ilmu, keimanan, keislaman kita bertambah kuat, bertambah sempurna, sehingga nanti kita harapkan yaitu matinya kita nanti dalam keadaan mati membawa iman yang sempurna, mati dalam keadaan melaksanakan agama Islam yang sempurna, mati dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab bersama-sama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala hadhihi niyyah wa ala manabihi salafuna salihun wa ala manabihi masyayikhuna al-Fatihah.